bacut gurée. Menyangkut dengan Quran hana isaya. Pakriban hal keupada ureuëng keureuja bak percetakan Quran, mulai dari phon siôn-ôn sampai pakoe lantong dan geugrak, gobnyan hana iseumayang. Pakriban hai ureuëng keureuja bak percetakan Quran. Ya. Mulai phon geututon laju geucetak sampai nyoe kulét, kemudian pakoe lantong dan geugrak. Ya. Geuancam bak angkutan. Meunan kira-kira huköm jih pakriban, gobnyan hana iseumayang. Bekerja. Bekerja. Ureuëng tuton Quran, tuton Quran, payah seumayang, Bu. Nah. Ya, payah beuna seumayang. Walaupun ureuëng nyan ureuëng kerja, sabab nyang kumat nyan, ureuëng kerja karena ureuëng tuton Quran. Tuton Quran, ureuëng peugah tuléh pokok jih, mulabasah ataupun berpegang Quran. Mesti beuna seumayang. Ya, bacut tu. Ya. Geubra Quran uléh sidroe-droe ureuëng bak saboh teumpat tujuan jak jok, tapi nyoe hal laén. Bak meuteumé foto, sehingga bak geujok nyan sidroe hana iseumayang, sidroe nyoe iseumayang. Kadang nyang jok nyan hana iseumayang, inan peureulée foto nyang kheun seumayang. Nyan huköm jih pakriban? Ya, kan, nyan justru huköm beutôi. Dua tu, dua tu. Pakriban? Seuumpama geujak antat Quran sidroe-droe ureuëng atawa saboh badan, geujak jok bak saboh meunasah. Ya. Kemudian Teungku Imum meunasah nyoe seumayang, nyang bra bunoe ka teubiet geutot, tapi peureulée jifoto, alah geujok. Aji jifoto kan penyerahan simbolik. Ya, Quran untuk kita buat saboh meunasah. Imum, imum meunasah. Quran ni foto. Foto barang bukti bahwa ka jiteurimong. Ha, jadi. Hana jiseumayang, nyang mat Quran. Hanjeuet. Atas nama hana jiseumayang mat Quran, tetap hanjeuet. Walaupun foto, baik foto. Tetap hanjeuet pulang kau dia. Mesti pulang. Ka, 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 ka. Ai nyang geutanyong nyoe, peureulée keudong dan ureuëng hana teupeue. Ya. Kemudian, seumayang peue nyang jeuet hana iseumayang dan geutong? Ada payah kaba. Hebat. Seumayang peue hana iseumayang dan geutong, hana payah kaba. Seumayang peue hana iseumayang? Geutong. Geuteurimong. Geuteurimong. Seumayang hana payah kaba. Dan hana jiseumayang. Nyan tu seumayang darurat mana mati ni, itu seumayang nyang hana. Alhamdulillah, ka jeuet. Hana payah kaba, hana boleh. Ya, ya. Ureueng inong meuhém. Ini. Ureueng inong, no. Ureueng inong ka tinggai seumayang, tapi diseumbot namiet. Ini. Jadi, meunyoe hana jimat Quran, otomatis payah beuet. Ya. Jadi, dengan maksud jimat, itu hajat benar, kan, Pak? Hanjeuet. Mat Quran ureueng inong dalam keadaan tinggai seumayang, baik hanjeuet, walaupun hajat benar. Bacut, Abu. Ya, okey. Sama Al-Quran hareuem meunyoe hana seumayang. Cuma jinoe le takalon dalam HP ka aplikasi Al-Quran. Bahkan mana buka kaca ladôm cit leumah aju bismillah. Nyoe pakriban, siapa pertama dalam HP ni? Ya, ya, dalam HP, ya, betul. Dalam HP. Walaupun nyoe beda jih dalam HP nyan kon Quran asli. Karena meunyoe Quran asli, paling tamong lam HP nyoe. Kalau demikian, maka nyan itu kalimat yang mulia. Jadi, bèk tamong. Apalagi kadang-kadang, peue nyoe nada-nada. Kadang-kadang nada diri ngayat. Dia dengan dua ya. Ya ayyuhan nabi. Betul, betul, betul. Itu bagus, bagus. Sebab itu, ai ka canggih ulôn lam HP, ya. Macam tu na lam HP. Tulis-tulis Al-Quran tu kan. Walaupun jadi betul surah. Betul tu, pokoknya kalau Al-Quran kan, tanyoe kai kadang-kadang tak ji ibabat, baru kalau Al-Quran, gimana? Bèk. Tapi lé babah nyan. Ya, kadang-kadang di babah tu ya, macam anak-anak lelaki kadang-kadang naik itu dalam sini. Maka handi, ya. Jadi, lagèe awak bunoe, di babah, bèk, atau ngon purih, ka culok purih lagèe ka balek, bèk cit kecuali tapri. Ya. Nyan tentang bèk hana wudu, ya. Ya. Jadi, jalan keluar jih kiban, Guru? Jalan keluar, apa dia? Masalah nang weh. Ureueng nang weh, jalan keluar, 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 ya. Wahai anak-anak, wahai anak-anak, saya sekarang dalam keadaan berdarah-darah. Ya, jadi kamu semuanya hafal yang sudah saya ajarkan 2 hari kemarin, apa? Itu ayat-ayat pendek apa? Cuba, cuba hafal. Dengar. Wadduha wal laili, wal laili iza, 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 iza laili. Ah, itu salah, salah, salah. Ya, lagi ya. Ah, mana cara? Ya, betul. Di muka Quran juga, ya, biasa gemak. Mak, ya, orang kaya ke hari ni. Dia lah gemak, lah gentung. Tengok. Ah, dia di YouTube aja, tengok. Ah, tengok anjir. Anjir. Gaya bèk geukhon. Bèk geukhon, meunyoe geukhon, sabab itu, anjir Al-Quran, ureueng lam keadaan dengan sembahyang tu. Walaupun lagèe bak bunoe dah kakak berzikir, tapi kon meunan makna nyang memang pakai berzikir. Nyang ayat Quran pakai berzikir, baru kakak berzikir. Ayat Quran pakai berzikir, nyan hana pakai berzikir. Beda, hana beda zikir ngon kata. Kadang-kadang hana hukum, tidak sembahyang. Oke, kan? Quran yang itu mati kadang. Kan? Jok yu, nyan apa mat macam dah, apa pun non ni. Hanya dari agam tu nyan apa dia pun non ni tu ada anak itu ya. Hanya itu. Ya. Ya.